Hai, guys. Halo. Halo, Bang. Halo, Bang. Halo. Hai. Halo, guys. Halo, guys. Halo, guys. Halo, guys. Tangannya mana tangannya, Bang? Halo, ikutin Atin ya. Abang narik dulu, aman tu. Gerbang pelabuhan perikanan. Gerbang pelabuhan perikanan. Mantap, guys, adem. Lagi ado di gunung, wah. Tiduran di depan, di bawah. Lah mamasuki Bukik Lampu, Bah? Belum lagi. Belum lagi. Padang Sahat. Pendakian tu. Banyak orang di mobil gratis. Kalau jam-jam, kalau jam kini mah agak sepi jalan. Lain lagi kalau hari libur, akhir pekan, orang banyak berlibur ke arah Painan, dari Pantai Carolina ke Pantai Bungus, atau menuju ke daerah pesisir selatan, banyak lagi mau ke daerah Mandeh. Nah, kalau sekarang, Jalanan cukup sepi, tapi mantap lah, sejuk, aden tak kebukan. Bagi turis-turis Nusantara tu, jangan lupa dikunjungi Kota Padang Samarinda, ya. Bisa ikuti keindahannya. Lihat di bawah tu, nampak dari kaki-kaki. Lihat di bawah. Tidur. Di belakang lah. saja. Hah? Itu lagi. Ibu dah kau, mati kau. Hah? Mati. Hah. Buang kau. Mah. Mah. Dia sakit. Ah, tidak, ya. Dia sakit. Hah? Mana pun? Wah. Baik. Oh. Di ma Angku tingga kini ko? Di Rameh. Di Rameh. Oh. Iyolah, kecil lah. Nah, nah. Sini, sini, sini. Lah abih kacang ko? Langang. Hah? Iyolah, iyo, Mang. Iyo, makasih, Angku. Iyo. Lalok kaduo, ha. Iyo. Alah. Jadi anak anu, iyo. Oh, takuik yo, dek, yo? Iyo. Angku. Yo. Bye. Oke, guys, sampai di sini juga.